Anzi, fa una cosa, imparade una pariga 'e cantoneddas in sardu. Ddu naras a nonnu e ti ddas imparai. Cudda luna luna, crani isteddu. Cosa dicio? Dda iscis? E comente Luna fai? luna, crani isteddu, portami su manteddu, una brente 'e cicciolau, No. e Portami fora su colore, unu pratu 'e macarrone, unu pratu 'e cicciolau. Bessi a foras e cobau. Est andada ca deo iere 'orfiu allegae de de sa storia de sa Sardegna e su prus de de sa storia de Eleonora d'Arborea, poite in iscola non nosi dd'ant mai fata studiai, a parte cussas duas paginettas de is nuragis chi si faint a is elementares, ma de in prus non no iscius mancu mancu e comente seus nascius si podet narrer. Deo so stètia allevada In una 'iddigedda in Sardegna, su centru de sa Sardegna, ho sempre allegau in sardu e custu non m'at assolutamente impediu de interagire cun su mundu esternu, antis! Elisa est un'istrumentu musicali de una orchestra manna chi si tzerriat Sardigna. Intendio ca fut una cosa chi nosi riguardiat in prima persona e su fatu peri de ddu narrer in sardu iat fut stetiu alu mengius. Deo apo allevau cuatru fìgios allegando in sardu e mi so sempre sempre agatada cun s'asilo, sa scola elementare, is iscolas mèdias, sempre cun custu modu de de nosi pònnere che ci siat una cosa esagerada, unu folclore, una cosa in prus, una cosa po nosi fai biri. No est gasi. Est capitada a issa custa istoria e parit una brulla, poita Elisa est filla de una mama chi at fatu e fait gherra manna po sa liberatzioni de sa Sardigna. Calancunu si s'arregodat ca issa fiat cun nosus a intro is camper, femus seti feminas contra Equitalia, is tassas, is astas, is bogadas de sa genti de sa terra, po sa dignidadi, una batalla manna. Deo so abarrada spaurdia, no no mi dd'aspetio, poita peri io cumprendiu ca s'iat essi potziu fai, ca iere potziu allegai in sardu, poita comunque fut una cosa simbolica chi deo 'olio fai, non non bolio fai totu su totu s'esame, poita comunque cumprendo ca ddoe tenet gente peri chi essendo sarda non si dda fait a cumprendi. No est sa primu 'ia chi afrontaus determinaus problemas cun cun su mundu esternu, dd'ògiu muti 'asi poita, ma non poita deo m'intendo o nos intendeus diversos, funt is atrus chi tendent sempre a nos fai intendere diversos. Solu s'esame mi pariat giustu peri a a fai bie ca oltre a sa scola ddoe tenet medas atras cosas. Bolemu fai un'invitu a is professoris e chi traballant aundi traballu deu in s'iscola ma in generali in s'iscola sarda. Su spantu no est chi un'insegnanti chi no est sarda no cumprendit sa lingua nostra, custu est normali. Su chi no est normali e perigulosu puru est a no dda permiti. Ma no funt sceti is atrus chi faint custus, chi benint candu benint commissionis de maturidadi de atrus logus, ma seus nosus chi poneus resistèntzia e seus pròpriu cunfirmendi ita nos ant fatu e ita sighint a fai. Tandu seus nosu chi no pirmiteus un'atru arrexonu e un'atru tipu 'e vida. Nosu teneus un'aziendina agricola, faeus peri agriturismu e quindi cando lompent is ospitis nos intendent ca tra nosu allegaus in sardu, cioè creat valore. Beh, funt cussos chi m'ant m'ant agiudau, furint de sa banda mia e comunque una professoressa in particolare si dd'at fata a a mi torrai de de fai allegai, poita comente m'at narau ca non podio allegai in sardu, mi nd'est partu male, poita fut una cosa chi 'olio fai e basta, de semper. Comunque peri is esperientzas negativas, fortis a su postu de nosi 'etai a terra, nosi rafforzant alu de prus e ddu 'oleus rimarcai. Eleonora d'Arborea est un'icona, si podet narrer, po totu sa Sardegna, poita Est una fèmina chi si dd'at fata a tenner su coràgiu de collire in manos unu regnu chi fut il Giudicato di Arborea. Custu fut unu pagu cussu chi deo iere 'orfiu narrer, po po nosi subenner de e po fai iscire soprattutto sa storia nostra e peri po circai de de sensibilizai canteddu de in prus is professores a a ampliai peri cussu chi fut su programma de scola, quindi a inserire. calicuna cosa de in prus de sa Sardegna, poita comunque nosu seus in custa terra e non non nd'iscieus nudda de de sa terra nostra. Est una testimoniantza chi ancora no seus liberus de imparai in custa iscola sa limba sarda, sa cultura nostra e s'istoria, mancai sa lei bintises de sa Regioni o sa cuatruxentubintotu de su norantanoi de s'Istadu. Teneus ancora de fai meda po certificai is titulos formativos e puru po ponni impari a s'atra limba sa nostra. 'Ollu nai a totus de si ligi s'Iscola Sarda Sperimentali, poita est unu cumportat naraus unu momentu de aggregatzione, chi s'acostiaus a subra 'e s'idea chi no depeus dipendi prus dae is abandonus scolàsticus, de sa dispersionis, de piciocus chi si ndi andant de iscolas ischivaus de su chi feus aintru. Custu podit èssere unu sinnu mannu. S'istòria de Elisa est s'istòria de totus e de is chi non nci funt prus, de is chi funt stètius scruculigaus, cumenti si narat, poita iscriiant in italianu però cun sa sintassi sarda. Medas, medas momentus de limbas segadas e de dignidadi subretotu. Custu est unu momentu de aciapai e de girai, de girai cussa prenda chi parit cuada suta terra e invecis est in familias, est in is manus de is piciocus, in su disìgiu de totus is sardus. Perde mesa, bai, piga, porta e pesa. Pìbiri in sàmbene, andat in sàmbene, andat beni, bia, feri, bia, torra, pàssali porra, passa la manu, tutta eranu, tutta austu, perde cupa, perde mesa, bai, piga, porta e pesa. Pìbiri in sàmbene, andat in sàmbene, andat beni, bia, feri, bia, torra, pàssali porra, passa la manu, tutta eranu, tutta austu, perde cupa, perde mesa, bai, piga, porta e pesa. Pìbiri in sàmbene, andat in sàmbene.